Sen burayı biliyor muydun? Nasıl biliyor muydum? Daha önce hiç geldin mi oraya? Yo. Hayır. Bu araba Şu karşıdan silahlı birileri gelecek. sen nereden biliyorsun? Sen şu arabayı halleder misin? Nasıl? Çıkıp indireceksin. Karşıdan geliyorlar. Sen şu arabayı halleder misin? Kız o mu? Lan oğlum sen bu arabayı halleder misin? Ya bağırma gözünü seveyim. Tamam hallederim. Aynı anda çıkıyoruz. Cihangir! Cihangir! Yaşıyor. Yaşıyor. Yine birilerini öldürdün Cihangir. Nereye gidiyorsun abi? Pamuklara sarmalar sararım. Abi. Yine birilerini öldürdün Cihangir. Kimsin lan sen? Abim benim Adem. Tanımadın mı beni? Ölme lan! Şşş! Yaşıyor. Bayıldı. Abi. Abi beni beklemeden nereye gidiyorsun abi? Abi. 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 Abim. Abim. Uyu abim sen uyu ben seni pamuklara sarmalar sararım. Abim.
Halledeceğiz yengem. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmayacak abime. Hastaneye gitmiyoruz diye bir şey yok değil mi? Ben hastaneye gidiyorum da. O ne demek? Ya tabii hastaneye yenge. Arkadaş yeni başladı da kusuruna bakma. Gerilimi yükseltiyor. Ben mi yükseltiyorum gerilimi? Hasbinallah. Yorgunluktan bayıldı değil mi Adem? Ya tabii yengem. Dediğim gibi ben Cihangir abim gibi sağlam adam tanımıyorum vallahi. Ya hadi kardeşim sen de biraz bas.